Evo nas u partu 3! Da! Da. Haju donji i lijevi onda. Ali ima jedan crveni jedan. Jebote taj crveni više, aj za mnom. Ovo hoću vas imati. A ljudi, koliki su ovi. Neki Enese, tako se zove ona. A jebem mu majku lip sada kad me ovako zaokupi ovaj neki Enes. Sos gotova krufti mu dole. Sad što pojest čovječ. Šalim se, džabati. Jes ti u me lijevom bom? Jesi li izginuo ti tam? Jebo tebe konj. Aj sad ću da te žvačem, koga će... O, pič, ma neću. Neću, neću. Bosna Nikola, pa hajka s Bosna ti me nama valjaš budali. Nema kak skugla poslije. Nema, evo ima neki Bosnija, Ado, Mihajlo i ganja ga Doro. Da možda vas pojedem sad obojicu kada vas pricnem. Što si to uradio? Oj, koliki čovjek! Ljudi me fidaju, pa ja vas sve volim, ovo što vas ima, znači sve vas volim. Kod koje? Kako? Kaj koga? Srbija tim. Sad. Belun show tim, sad ta bom, ja ne znam. Jebote, uđi u tim. Brate! Šta me briga što si Srb, haj ti. Ali izdaj me, no šta je? Izdu. Uđi ti jebote kroj. Mene ovo je gona svaki kroj. Haj Srbjo, hoj poren. Poren idite, haj motaj, odmah naš dobrge zavist. Od kraj mine, ove ma naš dobro zavist auto. Evo je svaki Jebem ti hrvatsku konekciju. Halo dite, vraćaj mi skor, jesi ti normalna nikako, sad ćete rasut, hoće lipa boga moja. Kako bio htio i baš uđu u tim i ti. Jebi ga. Jebem ti Isusa. Ti jebem. Od mene ti nađeš Srbe Jovanje. Jebem ti Isusa i do Ise i Sise. Jebem sve. Onda Nikola je volio sam bio juče u tim. Nije bio prvi jebot čovjek mi izdođe. Ona je Nikola Bosna. Pa ja. Znam i to govno, i to ga znam govnara. Da, sve i znam budali. Je to jebote. To je sa mnom sve bilo u ko full team. Jo, jebem i mater svima preko.